Good day, brothers and sisters from all over the world. Uh, my presentation today is called A Necessary Humanism for Our Global Age, Nostra estate, and the role of religions in fostering a globalization of fraternity. My presentation is going to proceed in three steps. Firstly, I will argue for the need to promote an all inclusive humanism. That incorporates the teachings and wisdom of all religions, cultures, and peoples beyond Athens and Jerusalem. Secondly, I'll offer a brief sociological sketch of the religious and secular dynamics which are characteristic of our contemporary global age. Finally, I will stress that in order to move from a globalization of indifference, to a globalization of fraternity in the spirit of, po of Pope Francis religious and secular people alike will need to embrace the culture of encounter and dialogue between religions between cultures and between peoples so first an all inclusive humanism beyond Athens and Jerusalem it is correct to observe that classical humanism which forms the basis of Western culture, was born of the intertwining of dialogue and opposition between the anthropological model of Greco-Latin culture and the Bible. This was the great achievement of Renaissance Christian humanism, which flourished at the very inception of the first globalization during the Age of Discoveries in universities and colleges throughout Europe. This was also the golden age of global Catholic missions which accompanied the global expansion of Catholic Iberian colonialism into the East and West Indies. Catholic orders, particularly the Jesuits, with establishment of colleges throughout the world, were important carriers of classical humanism beyond Europe as global missionaries, the Jesuits took for granted that the Catholic faith was the true religion based on divine revelation. Jesuit missionaries such as Alessandro Balignano, Matteo Ricci, Roberto de Nobile, and many others were Renaissance scholars who had imbibed the culture of classical humanism at the Collegio Romano. Yet, In their pioneering encounters with the culture of Japan, China and India, they came to the realization that those cultures were not inferior to European culture in the advancement of the liberal arts or in the acknowledgment of natural law and moral reasoning. They recognized that their Christian mission was not to Europeanize the Asian peoples but rather to facilitate the native inculturation of the gospel in all asian cultures so that christianity could become truly a universal religion it is appropriate that our reflections on the necessary humanism begin with a quote by the classical roman author marcus Tullius cicero who in jesuit colleges was named respectfully saint cicero in his early encounters with Chinese moral teachings, Matteo Ricci realized that Confucian teachings did not fit the category of pagan idolatrous religion. They were rather analogous to the moral teachings of Greek and Latin classic authors, which the Jesuits had incorporated into the Ratio Studiorum, their liberal arts curriculum if Cicero could be inducted symbolically as a saint in Jesuit colleges, the more so Ricci was convinced could Kung Fu Chi be venerated as a saint. Towards the end of his life, in a 1609 letter to Francesco Pasio, a fellow Jesuit in the Japan mission, Ricci wrote about the classical Chinese. In ancient times they followed the natural law more faithfully than in our own countries. And 1500 years ago these people were not inclined to the worship of idols. And the contrary, the books of the literati which are the most ancient and authoritative among their writings do not adore anything but heaven and earth and the Lord of both and if we examine these books, we will find little therein against the light of reason, and much which is in accordance with it. And we can hope in divine mercy, and that many of their ancient sages were saved by their observance of the natural law, with the help that God would have given them an account of their goodness. In the 18th century, During the age of enlightenment, those chinese teachings transmitted to the to the West by the Jesuits came to be known in Europe as confucianism. In manifold ways, the reception of those teachings in the West fostered the search for a universal natural religion away from divine revelation, thus contributing to the secularization of the European religion intelligentsia. In Chinese, by contrast, those teachings are simply known as humanist moral teachings, valid not just for the Chinese, but for all of humanity. I'm bringing this historical parable of the first cultural encounter between Western and Eastern humanism so that we may reflect upon the development of an all-inclusive humanism which incorporates all the valid moral teachings of all the peoples cultures and religions of the world so that they may enter into a fruitful dialogue with one another and with the modern anthropological and social sciences catholic universities spread throughout all continents in dialogue with all religions cultures and civilizations have a unique opportunity and a great responsibility to contribute jointly to the development of an all-inclusive humanist liberal arts curriculum for our global secular technological age. An all-inclusive humanism demands in particular a serious dialogue with the peoples, cultures and religions of Asia, a continent which is home to 60% of global humanity and the birthplace of millenarian religions and civilizations which resist the ethnocentric arrogance of Western culture and its universalist pretensions. Having offered a rationale for the reformulation of an all-inclusive humanism, let me present some sociological reflections and what I perceive is the religious and secular dynamics that characterize our global secular age. So second, religious and secular dynamics and the conditions for transcendence deum sequi in our global secular age. The formation of a global world system of religions in the plural is as intrinsic to processes of globalization as deformation of a single world capitalist system and deformation of a global world system of nation-states. But these three dynamics of globalization, the economic, the political, and the cultural-religious, are distinctly different. The world capitalist system is a single global economy with its own internal division of labor the capital and labor between centers and peripheries firms markets etc it is a single internally constituted and differentiated system intrinsically characterized by unequal exchanges the world system of nation states by contrast is a system of plural yet isomorphic units it is constituted by the formation of a plurality of nation-states all assuming a similar form formally equal yet grounded in the hierarchic and hegemonic world of superpower geopolitics the system becomes globalized through the expansion of the european westphalian system of territorial nation-states to the entire globe through western colonialism and anti-western anti-colonial independence movements the global world system of religions is not only plural but pluralist is religion is and claims to be unique and different yet equal to the others it is therefore a system based on the principle of equal pluralist diversity in this respect The pluralist system is a radical departure from the old nomenclatura of true and false religions, themselves differentiated into schismatic, heretic, infidel and pagan or idolatrous religions. The global pluralist system of religions is still being formed through a dual process of differentiation, A through the mother differentiation of religion from non-religion that is from the secular and B through the differentiation of each and all religions from each other of course the world religions are much older than the mother world system but they all have been transformed by this global transformations in the same way that the old economies were transformed by the emergence of the world capitalist system and the old polities were transformed by the emergence of the world system of nation states. One could say that the church fathers gathered at the Second Vatican Council view and experience this new reality as a global phenomenon, indeed as a sign of the times, even though the term globalization had not yet been coined nostra etate the declaration and the relation of the church of the church to non-christian religions recognizing our age as one of religious pluralism begins with the words in our time when day by day mankind is being drawn closer together and the ties between different peoples are becoming stronger the church examines more closely her relationship to non-christian Christian religions. Dignitatis humanae, the Declaration on Religious Freedom, in its concluding paragraph, recognizes among the signs of the times the fact that men of the present day want to be able to freely profess their religion in private and public, and that therefore religious freedom is greatly necessary, especially in the present condition of the human family. All nations are coming into even closer unity. Men of different cultures and religions are being brought together in closer relationship. The entire text of Gaudium et Spes, the pastoral constitution and the church in the modern world, can be read as a critical and prophetic discernment of both the positive dynamics and the negative consequences brought by secular modernity and by contemporary globalization in a sense the emerging global religious and secular dynamics are characterized by the three interrelated principles which are reflected in the three documents of the council first by the principle of religious freedom as an inalienable individual human right second By the principle of secular political systems, which do not enforce or privilege any particular religious confession, but rather protect the religious freedom of each individual. And C, by the principle of mutual recognition of all religions, a dynamic which can be called global denominationalism. The principle of religious freedom as an individual right implies. that not creeds or doctrines but persons have rights persons have the right and the duty to follow their conscience without coercion truth cannot be imposed coercively it must be assented freely in this respect and this is what is radically new in the new secular condition neither truth nor errors have rights per se persons have the right and the duty to search the truth and to pursue their own happiness without coercion and to follow their own conscience in the pursuit of their own integral human personal development this entails a process of individuation and pluralization of spiritual searches and religious options within and without religious communities in a certain sense, a spiritual searches that millennia that for millennia had been reserved for religious virtuosi and for elites are now accessible to ordinary men and women. But this also implies that in our secular age, belief and unbelief, religious faith and our religious secularity become existential options for individuals and communities. In this respect, secular humanism, that is self-sufficient, exclusive humanism, close to transcendence, is also one of the options of our secular age. The principle of a secular political order implies not a secularist anti-religious state, but one that aims to be neutral Vis-à-vis -vis all religions and ideologies, such a secular state is necessary precisely in order to protect the religious, spiritual and ideological options of all its citizens and to protect and manage the existence of multi-religious and secular pluralism within its border, and most particularly to protect the rights of of religious minorities. Processes of democratization have usually been accompanied by the expansion of such secular states throughout the world. But there are states that still maintain a secularist anti-religious stand vis-à-vis -vis all religions or claim the right to delimit the boundaries of orthodoxy and heterodoxy and to distinguish between permissible and unpermissible religions on the other extreme there are states that in alliance with the national religious majority be it christian jewish muslim hindu or buddhist develop forms of religious nationalism that discriminate against religious minorities finally the principle of interreligious recognition follows from the acknowledgement of a fundamental sociological fact of our global age. The recognition that global humanity is characterized by an irremediable religious and cultural plurality. This recognition in turn leads to the acknowledgement that religious pluralism rather than being a negative fact that needs to be corrected and suppressed it is a positive principle that calls all religious communities to mutual respect and recognition indeed to interreligious dialogue what characterizes the contemporary global moment is the fact that all forms of human religion past and present from the most primitive so called primitive to the most post-modern are available for individual and collective appropriation. Equally relevant, moreover, is the fact that increasingly they must learn to coexist side by side in today's global cities. While nationally religious dynamics are mainly conditioned by particular forms of secular regimes, and by different patterns of state management of religious freedom and religious pluralism at the global level we are clearly witnessing the emergence of what i call global denominationalism it is the proliferation of the territorialized transnational imagined communities or global ummas encompassing the great historical religions as well as many new forms of hybrid globalized religion such as the Baha'is, the Munis, Hare Krishnas, Afro-American religions, Falun Gong, etc. that I call the emerging global denominationalism. Of course, they compete with many other forms of secular imagined communities as well as with modern nationalism. The emerging global denominationalism in this respect includes religious as well as secular denominations. By denominationalism, I mean a system of mutual recognition of groups within society. It is the name we give to ourselves and the name, and the name by which others recognize us. Indeed, distinctive. Distinctive of the American system of religious denominationalism is the fact that it is not state regulated that it is voluntary and that it is a system of mutual recognition of group identities within civil society the process of constitution of a global system of religions can best be understood as a process of global religious denominationalism at the level of global civil society whereby all so-called world religions are redefined and transformed in contraposition to the secular through interrelated reciprocal processes of particularistic differentiation, universalistic claims and mutual recognition. Each world religion, world religion claims its universal right To be unique and different, thus its particularism, while at the same time presenting itself globally as a universal path for all of humanity. Global denominationalism is emerging as a self regulated system of religious pluralism and mutual recognition of religious groups in global civil society. Finally, our third uh, uh, topic. transnational religions in global civil society and their role in global fraternization it is the transnational and transcontinental character of so many religious communities and their aspirations to address global humanity that give religions their special role within global civil society and their potential to contribute to a globalization of fraternity sociologically we know that this has been the main contributions of religions throughout history namely to generate and regenerate structures of solidarity within any social order but also to facilitate prophetically processes of fraternization beyond kinship and beyond tribe beyond cities beyond kingdoms and even Bian empires. Thus, the dual function of religion in ordinary times to serve the traditional function of social integration through legit legitimation of the established order and in times of crisis and transition to serve the charismatic prophetic function of critique and of envisioning new more just and solidaristic social orders the dominant theories of secular secular modernity had assumed that both were roles which religions may have played in the past but that due to processes of functional differentiation of the secular spheres religions were becoming irrelevant for the functioning of the modern world the active role of diverse religions in politically transformative events In 1979, simultaneously in places such diverse as Iran, Poland, Nicaragua, and the United States, forced a reassessment of the public role of religions in national settings. The terrorist attacks of September 11 by transnational jihadists forced a reassessment of the potential role of religion in geopolitics governments international organizations social scientists and journalists now began to take religion seriously but mostly for the wrong reasons out of fear and anxiety over the power of the sacred to disrupt secular structures of global governance but the focus of our attention should be redirected to considering the potential role of transnational religious institutions and communities in helping rethink and reform our structures of social governance indeed the global response to the covid-19 pandemic has made evident the dysfunctional character of our global system of governance and its inability to respond in a globally responsible and solidaristic manner to the global public health crisis this comes on top of its inability to offer credible responses to the growing global environmental crisis to the growing global challenge of immigration and refugees and to the global challenge of increasing inequality between and within nations around the world. Global challenges demand global responses which neither the world capitalist system nor the world system of nation states seem able to provide on their own. In his encyclical Fratelli Tutti, Pope Francis expressed this idea in stark prophetic terms. Quote, For all of our hyperconnectivity we witness a fragmentation that made it more difficult to resolve problems that affect us all anyone who thinks that the only lesson to be learned was the need to improve what we were already doing or to refine existing systems and regulations is denying reality and of quote religions need to be taken seriously not for the wrong reasons out of fear of the damage they can inflict on our modern secular system of governance notwithstanding the dysfunctional character of many of our religious institutions manifested in the ongoing sexual abuse scandal as well as in the entrenched clericalism and male patriarchy, religions ought to be taken seriously if and when, following Pope Francis, they can contribute to a new culture of the encounter and to a strengthening bonds of human solidarity beyond borders. In the language of Durkheim, religions could then serve as the sacramental symbol of a transcendent sacred that can bring people together in new bonds of human fraternization. Such bonds of solidarity are needed if we individually as well as collectively are to find the strength and the courage to respond creatively and prophetically with love, faith and hope to the pressing global challenges we are facing. We the peoples of God need to rethink and reform our global system of governance so that it is redirected to serve the common good of global humanity and of creation. It is an open question whether religions today could contribute somehow to such pressing endeavor. The all-inclusive humanism we have sketched in the first part of the presentation will need to be redirected to this pressing endeavor. Different religions can contribute their different charismas. For instance, in order to face more responsibly the impending ecological crisis, we may need nothing short of a new resacralization of nature and the earth. Recognizing the ecological damage done during the Anthropocene epoch, the new humanism will have to express greater humility and lesser promethean hybris the judeo-christian tradition with its anthropocentric calling to master the earth and all living creatures will need to draw humbly on other religious traditions and the wisdom of indigenous peoples and of other non-western religions which have shown a more reverential attitude towards animate nature the most important contribution of the catholic church is to be faithful to its own catholicity so eloquently spelled in papal encyclicals papal proclamations conciliar documents and episcopal documents published by continental and national conferences of bishops since the 1960s. As expressed most succinctly by Pope Francis in Fratelli Tutti, citing the encyclical Caritas in Veritate from his predecessor, Pope Benedict XVI, quote, the Church has a public role over and above her charitable and educational activities. She works for the advancement of humanity and of universal fraternity. As the most global and local institution in the world, the Catholic Church has an unparalleled network of transnational religious orders, religious movements, and religious organizations running educational, health, and charitable institutions dedicated to serve the integral human development of the most needy dedicated to peacemaking and the advancement of social justice and serving and accompanying immigrants and refugees but these unparalleled networks and transnational resources resources need to develop much greater coordination so that they could serve not only to ameliorate existing problems at the local level but also to respond creatively in the formation of new transnational structures that could address some of the mentioned global challenges thank you for your attention